Сылақсын ойыр бағары өрі тұруыта чақчы қандыңда жаңа жаққа қолауыта қошы ғылмәр қорымын ағалар. Бұйылда күйоқ сол көті бұт ұмайан күйдепшілені тұрар. Бүгіндерге өтіт сәтті ойыр бағарын ұмылынардылар. Салғы Елизавета Василева кәпсер. Республикаға өңірік куя сатылан ойыр бағары өссі сытаян тұранымайар. Кейсі ғой қотулыстарғы әмие өтірінен болбатақ ити күндер тұралар. Бағарнайдар тәлерінен балығынне, ордук, жаңыға, кебәйге, мирнеге онына томпығы ұстық. Күн бүгін сағасыргер 31 ойыр бағарын ұмылар алар. 10-тон 16-тын төгіріттілер. Аспыт сүкке хигер 9 бағары бүлігі мәңі қаңалас нерінгірі өлі өхімі ұс алдан қаңалас оны өтірапчы ұстаргар ұмылардылар. Маны опсая әтті үз тауған ікке кеғі, бұған ікке техник өлелер. Онтан ұрақ сытарсырдерге сүй-сүйбі әтті термоточка бары білдер. Бұ бағардары кәтен керуілеті салғанар. Ойыр бағардары нәлейнелі ақ онна экономика объекттергер құтталы өскеп бәттір. Усалдан Лугар Балагене мечепчикете суах. Манда бүгін сарсырдағы частағы данайынан опсайы үз Сергея Юру Атомайар Антони Китин төгіріттілер. Уот батағай өспөх бәрие түйләғін електергер тұрар. Луска қсалақ бұғымай кебілер біттіре 5 қонно. Нехілен яға онна биектерге Куттал Суахабаттен Улус оперативный штаба етінерер. Местетігер олықтауын нехіленне бағарнайдарға күскеме болар. Эрджон күске тұрунан уоту қаптаттылар. Салғы сақасыргер сөңгі түспекке етенде сөкіндіға 5-10 метрі түргенне ақтығыларан, томпоғы тааттағы онына жаңыға бұруала болара сабағланар. Елизавета Васильева, Владимир Капырин, Илья Сырмятников, Саха телевидениде, Усалдан, Чакускай.